Bangni tahukte buksong lamsogo jotono no. Tini ni update hingkangke belai kheno abo ang niji Dara Manik ni fan ngi belai kheno bukha kosto nangjaka bugino video no mas namsibo. Jefru miyawo TISF ni Lachimung bai drug awareness program khaijakmani yagulo ajagao belai kheno naithotok panda paikha paimani yagulo Dara Manik ni kaisa video viral wngkha clip belai kheno bo bini jara fan hingkanga belai kheno bukha sajaknai jat video clip tamni himalaya jagao singer Arunachal Pradesh ni belai kheno rwchap kwrwng rituribani bouncer bai bo jagao saknai khaijaka selfie da Nahana nai tongha naki blog video da khai tong tam khaina Naimani pona jagao sujug rijaliya ulta se ajagani stage sakani se tolao bakhlai di dosibo belai kheno abo bini fan rok tini phungni simi Facebook eba WhatsApp bisi ang status nukha belai kheno khas hajak bai jara Dara Manik ni fan kangkai aron bisingo angbo khoroksa bini belai kheno otor fan ni manang bin gan rok belai kheno khnatok jaga abo video no masnamka o jaga bo saya hingkangke ang khoroksa borok no sajagi ang siwo rituribani bouncer no bo haike Dara Manik belai kheno top singer no bo haike kasuitan mani abagang belai kheno sajakliya obani opinion sang sawo jadi no norok kuno sanam chunga comment box o comment khaisadi ke khapangni takte buksong tinini bagasungno malai phine ketal video hambai